Melchior Wackenstede, apteeker. Tallinna rae nimel määran sind oma abiks. Mis sa selle rolli kaasa vedast? Ta on nagu noor verekoer. Võtab jälle kohe üles. Ordu rüütel Klingenstein. Eks võtta siis jälg üles, verekoer. Tapet eile õhtul. Ühe löögiga. Toppis laibale mingit suhu. Minu olen Kerke. Tulin teie juurde õppima. Mida see ravib? Kõike. Klingensteini surnukeha oli mõnitatud ja teotatud. See paistab olema pidanud kättemaks. Tahtis, mida polnud vaja. Ja sai, mille ta oli ära teeninud. Surma. Ainus, mis tänapäeval odavamalt läheb, on inimese elu. Võtke kinni see koer. Kuniks mõtsukas saab tagatud, vastutad sina. Ma kartsin, et meid hakatakse veel tapmises süüdistama. Kas siin linnas kehtib mõndagi õigus või ordu röövlisveadused? Klingenstein nõudis prioril Tallinna vangi. Kes on? Maailm läheb silme all hukka. Pühakojad varisevad. Ainult teie saate meid päästä.